जहाँ तो है वहाँ मैं हूँ मेरे दिल। हेलो दोस्तों, वेलकम। आप इस तरह का ट्रेंडिंग स्टेटस वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों। और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए। और दोस्तों, मैं जो भी यूज करूँगा इस वीडियो को क्रिएट करने में, सारा चीज़ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ जाके डाउनलोड कीजिए और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए काइनमास्टर को ओपन करके दोस्तों। Broken dreams in my pocket, golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, 'cause you caught it, you caught it. You're golden, golden, honestly you know it. Me under the street light at the so I could show you. You're golden, golden, honestly you're glowing. Me under the mezzanine just so that I could show you. You're golden, yeah, you're golden, you're golden, yeah, you're golden, golden. Hold my hand in the darkness. Summer heat, bodies lay on the carpet. Eye to eye, glistening. No,